asa diboto ito nunga husi pambuni dirohaki goarmi asa diboto ito naikon hona madiam hasian salelengna nang pe pada odao itu moloro aku hodo itu nang pe sebatas sosmed itu holoki sepenuhnya nang pe sebatas sosmed itu holoki sepenuhnya mulana itu kita pajupa marsita dan sia sosmedi ucetiko itu ditiki direspoko doi itu dohot denggan lasitu tudoro haki dang leleng itu hasia tubuh maholoki perhatianmu tuang luar biasa ido mambahen rohaki tergila-gila nyaman tuh asa diboto itu nunga husi pambuni dirohaki goarmi asa diboto itu naikon hona madiam hasian salelengna nang pe pada odao itu moloro aku hodo itu nang pe sebatas sosmed itu holoki sepenuhnya dang leleng itu hasian tubuh maholoki perhatianmu tuang luar biasa iro mambahen rohaki tergila-gila nyaman tuh asa diboto itu nunga husi pambuni dirohaki goarmi asa diboto itu naikon hona madiam hasian salelengna nang pe pada odao
sosmed itu hologi sepenuhnya. Nampe sebatas sosmed itu hologi sepenuhnya.